Kerak salhorni damcuku tama jarawa long traibeli SK parani boydamani kamiyo khorok samuk thung phalai chakra jak thui chasaru ruke tane buthar jaka bini mung bisho hamrupni amar bisidok chidok koktumani bisingte shoiman kha buslate bahamjak nogokri jarawa salbrum ni haike muk thung phali nogo thangmani yagulo noga nagini ni bororok bukuk bisho hamrupni no bini nogo todra raja ke guthai klaijak mankha party mungno tuyei kebo shoimaliya sabo abohaike buthar kha Koktuba makeno thangai sogai kha mono thanani police loge loge no bono postmortem ni bagai rohor jaka party mungni oklogo sabuk ringjak tong chaitogoi naitogoi tongo tabok police khiaba jarase kok sanai Kini abon ni tam klai Ana angkarajo bekrajo je miya thipru gotnawo norok glai biang thangja angkai ani ayang diurija bo center thangjang ani center ayang kin ang miya thangya gachi chuga miya phungo gari tilan thangka angkai khana phaina ko khana busubar duty paye khana phaina ko gai horo chinong barok phun ka horo atan tan phai paye gai amala tiga gai ha tamu thui phatirok da cha ni chum phati phaiga de bokor ko tui mamang cha badani tali butol ka ni phun ka charu bufa asa kai gari ro hona no ki hone noita dosta baji tamu ke chung achu hasal ma gari bara se thang pai sarta ta garo na wo ga yesa hata na mo mia pai mali ya ta phung ka gari ma ya ayang pon kantanpur thang nai lanjora himai phai cha oroni gari kantanpur gari phai cha gari manik ke sai phai lai chiu teke se kok miya nin chila khe bor thangja ego tola le batilang kam khairo na thang botam kam ro khai bongke es que para esto se no te jaro sago bushman dina phala phane do norong no gari tu bugo enkai do hadil dar ge miya je got nang puru kaisa pon norobo nungo kre nin chala bo kre nin chala miya agor tola thangmani ange bo agor tola thaimani ya gulo ni ne amano nin nekra jona am dekhe no ani akar jona haiki gantio ayang thapa dige ke bokor bong ayang dukalam dige ke yakung bong hene ana phone khai cha rong ayang sungon ka tam phaji ro sai thui na tamo na sai chung ro ta thui ngai ta tarabora thaja bokor bo tok thaja ni sao nge tabu jemon nini chila no khai tabu khe ni chila khe bor thangja ani chala no thana rok tirang da hino tabu bo era sino bono bo tharo hine nge bo thana to kono সম্ভব ya bo bose jarai tono jungno bo buri ani bekara juk jarai tono tam rok chari Bokan bukan kece falong ke bos supply sarung mani 5,000 mano gang angka ongana badi sentaro keciri cogo ang 5,000 mano bekara juk bisu ham dupini bisa hamlu acha agini chila bai nini ama bekra jiro kono wala wala jagya kun wala jagya nin chila ni mongke jiten dupini Jadi wansung mulut kamu bahaya. Ani wansung ke boyno khalayo hene bakasong ang agi nini pa mani ono jai ge nin nekra jina agi buibe wala mongro no no kuno kena kesi kore chung ke ta buibai Ang je nung mani gotona kai noita samai nota. noita honni acha botam ro khai chai tongja Bawa mi keteng phali chai tong. ge miya ro gom keteng ro phala thangja debo Thangja pon. Angla miya dokala. bo jaga ro gom keteng ro phal Rawat dogana, rawat bazara. rabar bagano bo deli dam te muk Dili phalo phongo mik thangla ya sari mik thang phalo. acha bini omoro busrong khna 66 65 66 rong nai. berisik singkha na ka acha bini nukhuno go koijina ro tong boro Ba hamja kaisa, masala kaisa, kai bini busuk kai tham. acha miyaw ke je bini nukhungo je tongnai ro biang thangja Bini ba hamja kai dirujab thangja kha bini sentara, kai je jiten kai busala kai has derana agotala thangja pho. godna to horo singung ke bo to sentaro ngosi thanga na ke bo miya tam phaliya da Miya phaliya ba. ba hamja phaliya. Ta phongo susok payo. ta phungo sopayo gem nukhungo miya kaisa pan kari bini Miya no phongo sala kaisa pon kari pho. acha bati ro ke bathar ja khana abon ro nukjak de Abole nung gya ko thuisi nu ko chon. kuthui acha kuthui bati ro ke nukhan ro Ko thuisi mal de lokor ja khanu khata thapa organ tuwa. tambai bono bathar ka no ro nukmani je oja ko phai nuk phai tam ro khenu wan chu bin gana ro go da ro no nu Darole bin gana le kore la thasi misin ukla. latha kotoma latha bai de bui bathar kana ne wan chun ro Je nung man mote ke la thabo thik na ba obai ne bui bathar kana ni wan so da.
Acha bini kuno walai mung borok bai sulai monok tore tong. Wala male Kuno jaga taga roni bagi bepar lagi ko wansung walai monok bi bai tore tong. Bini. jaga to oro simya bin jaga ayang ba bin jaga tong sabai wala male nung ya bana formal me ya wala male Kaisa bai walai maro kurina. Bini mungke boiso hamro pini mo bo kami boidamani para nin nok bai bini nok ke besar sa. ai nok ni saka bin basuk jala ba ne Ring ka ke kere kana. khanawo Acha ngke mia je gotna asu kotomangi dongoi. Norok asuk boto chiri khana choma bonang ke norok khana kuno khorang rok khana jai roda tong. orang le ekdom sauda khalai khana jaya Khana jai na. Norok emne nogon dong mia. sala le au gotana photo to tong kri sami ya kintu ang mai jagoi mobile nai tong mani jiten dara ni hingka kai ori hingka phai Stain bolte bini tam klai. bin ama Takut dah semua ni wansung mulut tamu. Aja tak sini buku juga ni kebab walai mana kesek kereng hai kebab kuno turun bodol politik sebab kes apa hari tu betul. obai halik kre